Iya, iya. Kemaluan. Kemaluan. Oh, peluang.
Sorry. Sorry, Leon. Alles
Go. Look at the spot. Come on, Luan, let's go. Bad luck, Matthew. Okay, come Luan, let's go. Come on. Come Blue Ike.
Luan kick. Go Luan. Kailian. Go Luan kick. Home door. Iya. Come on Luan. Go Maddie.
beetje opgeslagen. Die bal vangen. Dag, met een bal van de bal. Jellison blijft met die hek verkocht. Come on, Luan. Matchpoint voor mij. Probeer goed zitten. Dank je, Danny.